Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mengawali majlis ilmu kita, tak lupa untuk kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Allah yang maha baik kepada kita, yang tak putus-putusnya memberikan nikmat kepada kita. Hari ini Allah beri kita nikmat sehat, nikmat rahmat dan hidayahnya, sehingga ringan kaki melangkah, mudah tangan diayunkan datang ke rumah Allah ini. Ini kalau bukan rahmat Allah, berat nak datang ke masjid. Alhamdulillah. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita beserta keluarga dan orang-orang yang kita sayangi mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku yang dimuliakan Allah, minggu lalu kita bahas tentang persaudaraan karena Allah dengan dalil-dalil Quran, sudah kita bahas. Sekarang kita nak tengok dalil hadis. Namun sebelum saya menyampaikan dalil hadis yang sahih, ada satu pertanyaan, tapi saya tak tahu sama ada dia hadir atau tidak. Pertanyaan ini bagus, yaitu mohon penjelasan, kerana dia dengar dari orang. Ini dengar dari orang lah, bahawa di dalam solat itu bila baca suratul Fatihah mesti faham mana makna yang tersurat, mana makna yang tersirat. Wow, so itu bahasa pujangga betul tu, bahasa orang lama. Jadi jangan solat aja pandai tapi tak tahu makna sebenar. Oh, boleh, insya-Allah. Saya akan jawab dengan izin Allah. Sahabatku, memang harus kita akui, kebanyakan kita orang awam selalu terperangkap atau terperangkap dalam hukum fikih. Selalu berfikir, aku solat mesti baca suratul Fatihah. Kalau tak baca suratul Fatihah, tak sah solat. Di situ terus berfikir. Jadi aku kena baca. Kalau tak baca, batal. Di situ aja terus. Tanpa memikirkan tujuannya membaca suratul Fatihah. Itu dikatakan makna tersirat. Kalau makna tersurat, semua orang faham. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dengan menyebut namamu ya Allah, yang maha pengasih, maha penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagimu ya Allah, Tuhan sekalian alam. Itu makna yang tersurat. Tapi makna yang tersirat itu lain. Ya. Andai kata kita tahu makna yang tersirat, insya Allah semakin baik solat kita, karena kita faham. Nah, paling tidak, saya katakan ini paling tidak atau inti sajalah.
ada dua makna yang tersirat ketika membaca suratul Fatihah, dan itu harus diingat supaya bacaan Fatihah kita bukan setakat aku baca wajib, tak baca batal, bukan setakat itu. Bukan setakat kita nak bincang hukum fikih, tidak. Tapi kita kena faham, ketika saya membaca suratul Fatihah, saya sedang apa dengan Allah. Ada dua. Ini yang jarang orang faham. Makna yang tersirat pertama, bahawa ketika membaca suratul Fatihah, kita sedang berdialog dengan Allah, sedang berkomunikasi dengan Allah. Itu dalam hadis qudsi jelas, sahih, ya, dan diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di mana ketika kita sedang solat membaca suratul Fatihah, itu bacaan kita dijawab oleh Allah. Itu kan barangkali selalu dengar itu, ya kan? Ketika kita menyebut Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam, langsung Allah yang jawab, hambaku sedang memujiku. Kan dialog. Ar-Rahmanir Rahim, Engkau Maha Pengasih, Engkau Maha Penyayang. Allah jawab, Engkau telah memuliakan aku. Malik Yaumiddin, Engkau yang perintah hari kemudian. Allah jawab, Engkau telah menyanjungku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah menjawab, na'budu untuk aku, nasta'in untuk Engkau. Menyembah itu kepada aku, permintaan itu untuk Engkau. Itu apa yang kau mau, ihdinas siratal mustaqim sampai habis, kata Allah, aku kabulkan. Ada dialog. Nah, kita sangat paham kalau itu dialog, maka akan berlaku adab dalam bicara. Tolong bezakan antara adab dengan akhlak. Kalau adab itu dapat dalam sekolah. Di sekolah diajar bagaimana adab dengan ustaz, bagaimana adab dengan mak bapak, bagaimana adab dengan orang tua. Itu kan di sekolah dapat dipelajari. Tapi kalau akhlak bukan di sekolah, dari agama. Kadang yang bercakap pasal adab pun tak ada akhlak itu kadang-kadang. Karena akhlak itu muncul dari sejauh mana dia mampu mengamalkan agamanya. Karena agama itu mendidik orang berakhlak. Jadi jangan ingat orang beradab berakhlak, tapi orang berakhlak insya Allah dia beradab juga itu. Tuh. Baik, lanjut. Oleh karena kita sedang berdialog dengan Allah ketika membaca suratul Fatihah, maka macam mana dialog yang bagus? Tentu bila saya nak bercakap dan bila dia nak bercakap. Kan begitu. Lalu kadang-kadang kita tengok orang baca Fatihah satu nafas. Pertanyaannya, bila Allah nak jawab? Inilah yang dikatakan tidak ada adab. Saya tidak bercakap soal sah batal, nanti kita tepikan dulu itu. Bicara adab dalam komunikasi. Sekarang kalau isteri kita cakap, kita pun tak ada sempat nak jawab, kita pun cakap, bagilah Kucan jawab, kan begitu. Ya kan? Sekarang macam mana Allah nak jawab kalau dibaca satu nafas? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal. Ini malaikat pun pening. Mana nak jawab? Saya kasih tahu. Ini barangkali buat renungan bersama. Kita pernah dulu, waktu muda-muda lah saya katakan, jatuh cinta dengan seorang perempuan. Itu normal. Kan cinta itu kan fitrah manusia. Okey. Cuba kita balik, feedback lah masa lalu. Ketika kita mencintai seseorang perempuan, lalu kita berkomunikasi dengan beliau, bercakap-cakap dengan orang kita sayang, macam mana? Nikmat atau tidak? Oh, nikmat, betul. 4 jam bercakap, tak rasa. Betul.
Dari pukul 8 berbual dengan makwa kita tu, ya Allah. Sampai pukul 12 tak sadar. Sampai batuk-batuk dah bapak dia dari bilik tu. Nak suruh kita balik. Kita boleh sound dengan perempuan tu, siang lagi. Kenapa? Menikmati pembicaraan. Betul tak? Sedang menikmati pembicaraan dengan orang yang kita cintai. Nah, pertanyaan saya apa? Betulkah kita mencintai Allah sementara kita tidak menikmati pembicaraan itu? Ini dia, ini yang tersirat. Betul atau tidak? Itulah pertanyaannya. Jadi sementara kita baca Fatihah nak cepat aja. Biasanya orang kan komunikasi nak cepat itu kena benci dia, malas bercakap. Macam mana kita mengatakan kita mencintai Allah? Sementara kita komunikasi dengan Allah sendiri pun macam tak macam nak cepat. Ni yang dikatakan tersirat. Cinta kita belum. Mungkin yang bercakap itu sama juga lah. Saya tak ada orang di situ. Kita tidak betah bercakap-cakap dengan Allah. Rasulullah itu tengok. Rasulullah SAW ketika ada masalah, itu dia akan sholat. Dan akan lama sholatnya. Bahkan dalam riwayat dikatakan sampai bengkak kakinya sholat. Beliau sujud sampai bengkak kakinya. Kenapa lama? Kerana dia menikmati sholat. Kita bengkak juga, tapi kena bisul. Sholatnya ada 3 macam, 3 tingkat. Orang sholat ada 3 tingkat. Satu, kalau kita tanya orang, satu, sholat itu dianggap satu kewajiban. Ini orang awam. Orang awam, tanya dia, kalau salat tu menurut engkau salat tu apa? Salat tu wajib. Itu orang awam. Artinya dia baru belajar Islam. Sebab kalau dia bercakap, kalau dia hanya menganggap salat tu wajib, maka dia akan kerjakan bebas sesuai dengan kewajiban. Aku dah buat salat, aku tak ada dosa lagi. Itu. Karena salat tu kewajiban. Nah, tingkat kedua, kita meningkatkan di sini. Paling tidak kita di tahap kedua ni. Apa? Solat bukan lagi kewajiban bagiku, tapi solat itu keperluan bagiku. Solat itu keperluan bagiku. Bukan kewajiban, keperluan. Saya tanya, kita makan itu wajib atau perlu? Perlu kan? Bukan wajib, perlu. Kenapa solat wajib? Masa bila orang wajib makan? Masa kena gastrik, perut kosong, tak boleh kan? Kalau gastrik kan tak boleh perut kosong tu. Dia tak suka makan roti, tapi kerana waktu itu gastrik, yang ada cuma roti, dia kena makan. Kenapa? Waktu itu wajib makan. Apa yang ada kau makan. Janji perut kau berisi. Itu yang gastrik, itu kan wajib. Tapi kalau perlu makan, kita nak tanya, apa lauk? Tak sedar ni. Ini kolesterol ni. Ini dah. Kita akan teliti yang mau dimakan kerana kita merasa ini perlu untuk kesihatan. Itu keperluan. Jadi kalau salat satu kewajiban, dia buatlah. Aku rukuk, aku sujud, aku i'tidal, aku baca Fatihah, aku baca ayat, dan dia aku dah baca. Bebas lah. Itu dah wajib. Aku dah buat. Dia tak penting ada manfaat atau tidak. Itu tak penting. Tapi kalau ini keperluan, sekarang saya tanya, perlu tak doa kita dikabulkan Allah? Perlu. Solat kuncinya. Perlu tak amal-amal yang lain diterima Allah? Perlu. Solat kuncinya. Perlu tak masuk surga? Perlu. Solat kuncinya. Perlu tak selamat dalam kubur? Perlu. Solat kuncinya. Artinya solat ni keperluan. Bukan setakat kewajiban. Ini bagi tingkatan yang sedikit tinggi. Dia perlu kepada solat. Nah, terakhir ini tingkat para rasul, para nabi lah. Solat sebagai satu kenikmatan. Itu tingkat para nabi, para wali. Dia menikmati solat. Makanya dia tahan tak tidur malam, tidur 1 jam 2 jam, banyak bangun malam. Karena dia menikmati tahajud. Kembali lagi. Jadi ketika baca suratul Fatihah, dia sedang berdialog dengan Allah. Dia menikmati perbincangan dengan Allah.
Bayangkan kalau kita mengaji solat, sekarang. Dalam ilmu solat kan ada 3 rukun yang tak boleh dilupakan. Bukan rukun 13. Rukun 13 itu rukun fikih. Jangan ganggu, jangan kacau. Rukun yang 3 apa? Rukun kauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Ini kan yang jarang orang mau mengamalkan. Satu disebut apa? Rukun kauli, rukun ucapan. Fatihah ini masuk rukun kauli. Betul. Nah, ketika kita membaca suratul Fatihah, rukun kauli, mesti disambungkan dengan sifat Allah. Apa sifat Allah? As-Sami'. Allah Maha mendengar. Jadi ketika kita sedang bercakap itu, Allah pasti mendengar. Jadi kita bukan cakap seorang. Allah akan jawab. Karena dia Maha mendengar. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia dengar. Ar-Rahmanir Rahim. Allah dengar. Yang kedua, Allah bersifat Al-Basir. Allah Maha melihat. Allah melihat kita solat. Yang ketiga, Allah bersifat Al-Alim. Allah Maha mengetahui. Itu satu. Jadi, makna yang tersirat dalam solat, pertama, kita sedang berdialog dengan Allah. Itu satu. Nah, kalau berdialog, macam mana berdialog dengan Allah? Mesti meyakini Allah melihat kita. Maka kita sedang berdialog. Meyakini betul. Yang kedua, apa makna yang tersirat? Ini yang penting. Iaitu ada istilah dalam Islam itu ba'iyat. Ba'iyat itu janji. Kalau kita belajar tariqah, ada istilah ba'iyat dengan syekhnya itu. Yang mursyid. Itu ada kan? Berjanji patuh, taat kepada guru mursyid. Itu kalau orang belajar tariqah. Namanya ba'iyat, janji. Nah, ketika kita baca suratul Fatihah, itu sebenarnya kita sedang berjanji dengan Allah. Sedang berbaiat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana baiatnya? Kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya apa? Dengan menyebut nama-Mu ya Allah. Kau Maha Pengasih, Maha Penyayang. Artinya kita mengaku bahawa saya mampu berdiri solat di depanmu ini. Kenapa? Karena sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Itulah Rahman. Dan itu kita akui depan Allah. Cuma, ini boleh saya dalam sedikit? Okey, saya masukkan. Siapa nama Haji? Din, okey. Saya kasih contoh. Tuan Haji ni telefon saya. Contoh, Ustaz di mana? Saya cakaplah, saya di Alim Siddiq. Oh, saya dengan Haji Din ni. Saya cakap, saya dengan Haji Din. Kalimat dengan. Faham? Dalam fikiran Tuan Haji, karena saya cakap saya dengan Haji Din, kira-kira saya dekatkah dengan Haji Din atau jauh? Logiknya itu. Dekat. Tak mungkin jauh, kerana saya kata dengan. Betul? Okey. Kan tidak mungkin. Ustaz di mana? Saya di Masjid Alim Siddiq. Dengan Haji Din. Haji Din mana? Haji Din kat Gelang. Lah kan, tak pening kepala. Apa Ustaz ni? Cakap dengan Haji Din, tapi Haji Din kat Gelang pula. Dia kat Alim Siddiq. Tak betul dia. Kerana tak logik. Jadi ketika mengatakan, saya dengan Haji Din, berarti saya dekat. Sekarang persoalannya di Fatihah. Dengan nama-Mu ya Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, kita mengakui bahawa kita sedang bersama Allah. Allah itu dekat. Tapi nyatanya kita tak ingat kadang-kadang. Jauh. Betul. Itu makna yang tersirat. Pengakuan yang tersirat. Lalu kita katakan apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ini bukan calang-calang, bukan setakat Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagimu ya Allah Tuhan segala alam. Itu makna tersurat.
Tapi sebenarnya kita sedang berjanji dengan Allah, sedang berbaiat dengan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Seolah berkata apa? Ya Allah, aku berjanji kepada Engkau, segala puji milik Engkau ya Allah. Makna dia apa? Siapapun puji aku, dimanapun orang puji aku, bab apapun orang puji aku akan kembalikan kepada Engkau. Kan itu yang janji kita, segala puji milik Allah. Makanya kenapa bila orang puji kita, kita akan sebut Alhamdulillah. Karena memang itu janji kita. Kan itu kita janjikan dalam solat. Segala puji milik Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Betul. Lalu ketika orang puji kita, patut tak kita bilang Alhamdulillah? Patut. Kenapa? Karena kita yang berjanji. Bayangkan, kita berjanji dengan Allah. Segala puji milikmu ya Allah. Sekali balik orang puji kita. Jidin sekarang kan makin muda, makin handsome lah. Tengoklah keturunan siapa. Mana Alhamdulillahnya. Tadi baru dia cakap segala puji milik Allah. Nah, inilah yang terjadi. Oi, rumah haji boleh tahan lah. 5 bilik, eksekutif, aircon lagi, kapet terbal lagi. Alah Ustaz, daripada tak ada tempat teduh je. Tengok. Mana Alhamdulillah, dia cakap Alhamdulillah, orang dah puji. Sekali mancing, banyak dapat ikan. Kita tengok, saya tengok. 3 tong lah. Ji, banyaknya dapat Ji. Dah terah lah Ji mancing. Adalah 2-3 ekor, tak kurang ajar, tak kurang ajar. Cakaplah Alhamdulillah, susah betul ke? Kan itu janji. Nah, saya ulang balik. Munculkan pertanyaan, kenapa orang puji kita dan kenapa kita harus sebut Alhamdulillah? Harus kembalikan pada Allah. Itu. Karena Allah tak ada aib. Allah tak ada salah. Itu yang di awal kita bacakan Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namamu ya Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Saya mau tanya Jidin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namamu ya Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Betul tak makna dia? Okey. Yakin tidak Allah itu maha pengasih, maha penyayang? Yakin. Kalau dah yakin tak payah mengeluh. Yang herannya kita yakin. Sebut berbuih satu hari cakap berapa kali Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ini apa punya sial lah. Aku rezeki yang Allah. Kau ni apalah? Yang kasih rezeki kan Allah. Yang kau cakap sial siapa? Kau yang cakap Allah maha pengasih, maha penyayang. Tapi kau komplain pula. Semakin rajin ke masjid, semakin banyak cobaan lah. Apalah, Allah macam tak saya. Kau ni apa cerita ni? Kau baru cakap Allah maha pengasih, maha penyayang. Kau komplain pula kan? Itu kerana tak faham. Kalau sudah meyakini Allah maha pengasih, maha penyayang, tak ada komplain bagi Allah. Tak ada ruang dan tak ada peluang. Nak komplain di mana? Apapun keputusan Allah, itu yang terbaik. Kerana dia maha pengasih, maha penyayang. Oleh karena itulah, kerana Allah maha pengasih, maha penyayang, dan Allah tidak pernah salah dan tidak mungkin salah, maka dia layak untuk dipuji. Kerana dia tak ada aib. Nah, lalu kita ni kenapa dipuji orang? Karena Allah tutup aib kita. Cuba kalau Allah buka aib kita, siapa nak puji kita? Saya nak tanya dulu. Siapa? Tak ada. Di masjid kita baiklah, nanti balik pun kita tahu. So, kita yang tahu siapa kita ni, kan kita yang tahu. Kesalahan apa yang kita lakukan, kita yang paling tahu. Kalau Allah buka satu-satu aib kita macam mana? Tak ada orang yang nak puji kita. Makanya kita sadar ketika orang puji kita, Alhamdulillah ya Allah, dia puji aku kerana dia tak tahu. Kerana kau tutup aib aku ya Allah. Itu satu perjanjian bahawa kita berjanji dalam solat, siapapun puji aku, dimanapun aku dipuji, aku akan kembalikan kepada engkau. Ini dia mengamalkan. Bila orang puji sikit, baju lawan nampak, Alhamdulillah. Kerana janjinya begitu. Oh, ini hari kerja bagus lah. Alhamdulillah. Muka bersih nampak, Alhamdulillah.
Badan makin kuat dekat tongkat Ali. Apa nak tongkat Ali pula? Aku mestilah tak makan tongkat Ali mana boleh. Alhamdulillah. Sampai Allah ulang balik. Diulang balik. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kan diulang balik kalimatnya. Selepas Alhamdulillah kan Ar-Rahman Ar-Rahim. Namanya apa? Padahal di awal sudah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi diulang balik. Namanya taukid sungguh-sungguh. Allah tu betul-betul Maha Pengasih, betul-betul Maha Penyayang. Nah, ini perlu saya jelaskan. Ar-Rahman, apa beza dengan Ar-Rahim? Beza. Kalau Ar-Rahman, sifat Ar-Rahman itu semua makhluk diberikan Allah. Semua dapat. Sifat Ar-Rahman Allah. Sifat Maha Pengasih Allah, semua makhluk dapat. Tak kira dia solat ke tak solat, dia bukan Islam ke tak Islam, semua dapat. Apa itu? Rezeki. Semua dapat. Islam ke tak Islam, solat ke tak solat, dia ada rezeki. Itu hak dia. Itu namanya sifat pengasih. Ar-Rahman. Hak sehat, semua dikasih. Tapi Ar-Rahim, kalau Ar-Rahman itu banyak porsinya dunia, keduniaan. Ar-Rahim itu porsinya banyak akhirat. Ini tak semua orang dikasih. Ar-Rahim, tak semua. Nah, bila sifat Ar-Rahman dengan Ar-Rahim bersatu, itulah rahmat. Itulah rahmat. Contoh, haji dikasih rezeki tak? Rahman. Tapi rezeki itu haji sedekahkan sedikit, simpan sedikit untuk pergi masjid, itu Ar-Rahim. Dan maka dia menjadi rahmat. Saya tabung sikit nak pergi umrah, itu Ar-Rahim. Ada orang dapat rezeki, dia beli nombor. Okey. Sampai Allah ulang. Jadi kalau masih mengeluh juga kita, berarti kita belum faham apa yang kita baca. Tidak ada mengeluh dalam hidup. Nabi Ayub sakit berapa lama? Hanya 2 yang diminta dia. Sampai isteri dia sahut, awak akan dekat dengan Allah, pergi minta lah. Dia minta sembuh. Apa kata Ayub? Dia minta 2 je. Ya Allah, semua badanku sakit, aku ridha. Tapi aku mohon 2 benda dalam tubuhku jangan bagi sakit. Lisan dengan hati. Kalau lisan aku sakit, tak ada lagi tempat aku berzikir menyebut namamu. Kalau hati aku sakit, diberi penyakit, tak ada tempat lagi untuk aku bersyukur pada engkau. Bayangkan. Kita batuk sikit sibuk. Ustaz, bacakan Fatihah Ustaz. Kenapa? Batuk. Alah, batuk sikit nak bacakan Fatihah Ustaz. Kita batuk sikit, minta panggil Ustaz, minta air. Ya kan? Nah, dan diulang Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Aku Maha Pengasih Penyayang. Tapi kan ada orang tak faham. Maka Allah ancam. Apa? Maliki Yaumiddin. Nah, ketika membaca kalimat Maliki Yaumiddin, itulah pengakuan kita bahawa kita tahu dan kita yakin Allah penguasa hari akhirat. Betul? Karena kita yang bercakap Maliki Yaumiddin, engkau yang memerintah hari kemudian. Artinya, satu, kita meyakini Allah lah yang berkuasa di hari pembalasan, dan kedua, kita meyakini ada akhirat. Dari ucapan itu. Dari ucapan itu kita meyakini ada akhirat. Dan meyakini bahawa di akhirat Allah yang Maha berkuasa, dan itu yang kita ucapkan. Okey, sekarang kita cuba berfikir. Seandainya kalau tak ada akhirat macam mana? Ini saya tanya lagi. Sekarang kita bikin blank sikit lah. Kita ngaji bikin blank. Okey, akhirat tak ada macam mana? Happy tak happy? Jom. Kita tanya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Kalau ada cakap itu akhirat karut lah, itu tak ada lah. Akhirat tak ada. Jom. Agak-agak. Happy tak? Pening kepala.
Kalau akhirat tidak ada, maka bertentangan dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Tak sesuai dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Kenapa? Karena akhirat itulah penyelesaian semua masalah. Apa contoh? Awak bilang misalnya, isteri kita curang dengan laki-laki lain. Dan kita tak ada proof nak tuduh dan dia pun tak mengaku dan tak ada bukti. Lalu akhirat tak ada. Buang kes lah. Macam ada orang bunuh, tak dapat tangkap, tak ada proof, tak ada saksi, dia bebas. Lalu akhirat tidak ada, selesai masalah. Betul? Ada orang utang kita banyak, tak bayar, dah tuntut, tak dapat. Lalu akhirat tak ada, selesai masalah. Ada orang fitnah kita, sampai kita rumah tangga hancur, berhenti kerja. Lalu akhirat tak ada, selesai masalah. Artinya, akhirat itulah wujudnya adilnya Allah. Itulah akhirat. Sebagai wujud keadilan Allah. Makanya Allah Maha Pengadil di situ. Bukan orang. Allah. Qadir Rabbul Jalil. Kalau seandainya akhirat tidak ada, tidak bertentangan dengan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, bertentangan dengan sifat adilnya. Jadi akhirat itu wujud karena keadilan Allah di situ. Banyak masalah yang tidak adil di dunia ini tak dapat diselesaikan. Sekarang orang curi duit kita, orang rompak tak dapat tangkap, macam mana? Lalu akhirat tak ada, habislah. Isteri kita dilarikan orang, tak dapat tangkap, habislah. Itu gunanya akhirat. Sekarang kalau tak ada akhirat macam mana? Orang tak solat, happy. Nah, apa sebab kita solat macam mana? Yang tak bayar zakat, happy lah, tak ada masalah, tak ada akhirat. Nah, kita yang bayar zakat macam mana? Ya. Sedangkan kita solat, kita mengaji, kita pergi haji, kita umrah, kita ibadah, itu kan karena ada akhirat. Jadi akhirat ini logik. Nah, untuk itulah kita berjanji dengan Allah. Setelah kita cakap dengan Allah, Maliki Yaumiddin, engkau yang perintah hari kemudian ya Allah, iyyaka na'budu, aku sembah engkau, aku menyembah engkau, kami sembah engkau. Kenapa kami sembah? Karena ada akhirat. Itu dia. Kenapa sembah Allah? Karena ada akhirat. Kalau tak ada akhirat, buat apa sembah Allah? Buat apa? Saya tanya. Tak ada akhirat kan? Karena ada akhirat lah maka kita menyembah Allah. Ya kan? Ya karena abudu. Lalu wa iyyaka nasta'in. Setelah kami menyembah kepada engkau, kami juga akan minta tolong kepada engkau. Komitmen. Sembah Allah dulu, minta tolong, baru masuk dia. Kalau minta tolong saja, menyembah tidak, ini tak logik. Nasta'in mau, nak budu tak ada, tak boleh. Ini bukan nak budu Kelantan. Kalau nak budu Kelantan kan mesin. Jadi heran ketika ada orang meminta kepada Allah tapi tidak menyembah Allah, ini tak logik dari manusia. Dia ingin gaji tapi tak mau bekerja. Mana ada? Atau dia bekerja tak mau gaji. Itu orang gila tu. Ya kan? Kerja je tapi tak mau gaji. Orang gila itu. Sembayang aja tapi tak mau doa. Tak boleh juga itu. Tetap. Sombong itu. Orang yang tak mau doa itu sombong, kata Allah. Komitmen kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu minta tolong. Kan jelas ya. Dan salat itu bentuknya doa. Apa yang kita minta? Nah. Ihdinas siratal mustaqim. Kan itu. Jalan yang lurus. Nah saya tanya. Kadang orang ihdinas siratal mustaqim. Oh, jalan.
kita minta jalan lurus. Sirat tu gini-gini. Saya tanya, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Maksudnya jalan apa itu? Apa jalan? Jalan Teluk Kurau ke, jalan Gelang ke, jalan mana? Jalan lurus. Apa? Apa yang dimaksud sebenarnya itu? Belum paham. Kan kita minta, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Kan itu. Yang dimaksud jalan lurus itu apa sebenarnya? Nah, ini. Jadi begini, kata ulama. Jadi ketika membaca, ya ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Maknanya, tunjukkan kami cara menjalani ajaran Islam. Karena Islam itu jalan lurus. Faham? Karena Islam itulah jalan, dinul Islam itu jalan yang lurus. Ada tak Islam itu bengkok-bengkok ajarannya? Tak ada kan? Ada tak ajaran Islam yang bengkok-bengkok? Seleko-seleko? Tak ada kan? Lurus. Jadi ketika mengatakan ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus, makna sebenarnya, ya Allah, tunjukkan kami cara menjalani ajaran agama Islam. Karena Islam itu jalannya lurus. Tuh. Nah, nanti Allah beri hidayah. Bagaimana gitu? Makanya dikatakan innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bahwa solat itu akan mencegah engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Kenapa? Karena engkau dah bimbing di jalan yang lurus. Itu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan itu pernah engkau berikan dulu. Kepada siapa? Para rasul, para nabi. Agama yang lurus, dinul Islam. Pernah diberikan kepada orang terdahulu kan jalan itu. Apa? Jalan agama. Agama Allah. Dinul Islam. Dan jangan kau berikan jalan yang sesat. Sebagaimana telah kau berikan pada jalan orang-orang terdahulu. Siapa? Fir'aun, Haman, Qarun. Sesat semua. Itulah makna yang tersirat ketika membaca suratul Fatihah. Ya. Terkadang ada orang baca Fatihah satu nafas, itu kurang tepat, saya katakan. Kurang tepat. Ya. Dan usahakan baca Fatihah itu benar. Jadi jangan baca, ada yang baca Fatihah kan banyak tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu salah. Kalau ada orang baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Itu salah. Karena itu hukum tajwid. Baris ya mati, baris bawah itu kan panjang 2 harakat. Jadi baca yang betul macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jadi mesti begitu. Maka menjadi amalan harian kita. Pesan Rasulullah SAW kepada Muaz, wahai Muaz, jangan kau tinggalkan doa ini selepas solat. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu jangan tinggal. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk selalu berzikir menyebut namamu. Dan bantulah aku, ya Allah, untuk selalu mensyukuri nikmat-Mu. Nah, yang ketiga ini, bantulah aku, ya Allah, untuk selalu memperbaiki amal ibadahku. Termasuk salat. Selalu perbaiki. Saya kasih contoh. Ada tak orang, Haji boleh tengok, ketika orang solat, imam, baru Allah, dia pun dah angkat tangan. Tak boleh. Batal itu. Banyak. Mestinya imam angkat takbirnya selesai karena kita ikut imam. Bukan sama imam. Allahu Akbar. Baru kita boleh ikut. Itu satu. Yang kedua,
Mungkin telinga kita boleh dengar ada orang takbir Allahu Akbar, batal. Allahu Akbar. Allah, alif tu jangan dibuang. Kan ada alif situ. Allah, betul. Kan. Allahu Akbar. Apa pula Allahu Akbar? Jadi alifnya hilang. Itu satu. Dalam rangka memperbaiki. Nanti sami iktidal, tengok. Yang betul ain atau ya? Ain kan? Sami Allahu liman hamidah. Itu kan ain itu. Tapi sami Allah itu ada juga. Sami Allah berarti ya di situ. Nah itu dalam rangka perbaiki amal ibadah. Sedikit ya. Saya kira itu dulu, insya-Allah. Ahad depan, Sabtu depan ada maulid ya. Dan perbaikan saya dengar. Perbaikan masjid. Ekon ya. Mudah-mudahan berjalan lancar, nanti kalau sudah baik semua, nanti kita buka kelas lain insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah nanti kita balik bahas tentang hadis ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.